Assalamualaikum, kali ini di dapur Mita mau bikin bolu panggang. Ini sih kalau orang nyebut tuh bolu jadul, tapi rasanya nggak jadul banget, kekinian banget. Oke teman-teman, langsung aja, jangan di skip videonya dan ikuti tahap-tahap yang super gampang dari aku. Bagi yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dulu ya. Oke, untuk pertama-tama kita siapin dulu 250 gram tepung, terus kita campur dengan 1 sendok teh baking powder, 1 sendok teh aja ya teman-teman. Ini aku habisin. Terus 1 saset Denko bubuk, aku pakai yang Fortigo. Kalian bisa pakai susu bubuk lain, bukan Denko juga bisa. Ini kita campurin. Jadi ini adalah adonan keringnya. Langsung kita campur sampai dia merata. Habis itu akan kita sisihkan terlebih dulu. Kemudian kita pecahkan telur 5 butir. Langsung kita pecahkan di tempat yang mau kita mixer. Habis itu ini ada ovalet. Ini aku pakai sekitar 1,5 sendok teh ya teman-teman. Kita masukin ke adonan telur. Kemudian di sini aku pakai 200 gram gula pasir. Bisa kalian atur sendiri. Nah, langsung kita mixer pakai kecepatan paling tinggi, speed yang paling tinggi. Nah, di sini harus benar-benar sampai warnanya tuh jadi putih berjejak, sampai kental gitu teman-teman. Dan jangan di stop waktu proses ini ya. Nah, ini adonannya udah bagus, udah putih berjejak. Kemudian kita matikan mixernya dulu. Kemudian untuk adonan yang kering tadi kita saring supaya yang masuk ke adonan telur benar-benar yang udah lembut. Nah, ini sampai yang bergerindil kayak gini tuh nggak usah ikut ya teman-teman. Kemudian kita campur lagi, kita mixer lagi. Nah, kalau di sini kita pakai kecepatan yang 1, yang paling rendah speednya. Jadi kalau misalkan kalian bisa pakai spatula aja juga boleh banget. Nah, sambil kita masukin margarin yang udah dilelehkan tadi. Ini aku pakai 250 gram margarin. Kita masukinnya tuh perlahan-lahan aja ya teman-teman. Nah, kalau di proses yang masukin margarin ini kalian bisa juga diaduk, nggak usah pakai mixer, pakai spatula aja, malah lebih gampang sebenarnya. Oke, adonannya udah bagus, siap kita panggang. Oke, ini aku udah siapin loyang yang sebelumnya kita olesi dulu pakai margarin. Lalu kita tuangin adonannya ke dalam loyang. Ini aku nggak semuain ya. Oke, ini udah, lalu kita ratakan. Oke, aku udah panasin pemanggang rotinya. Jadi langsung aja kita masukin adonan rotinya ke sini dan ini akan kita open selama kurang lebih 20-25 menit. Nah, ini udah matang teman-teman, baunya harum banget. Biasa kita cek pakai tusuk gigi, nggak ada yang nempel berarti udah oke adonannya. Nah, ini dia teman-teman, rotinya udah jadi. Jadi punya aku tuh aku bagi 2 adonannya, jadi 2 lingkaran kayak gini. Yang tahap keduanya nggak aku videoin ya, udah cukup ini aja. Ini tuh rasanya enak banget, empuk banget teman-teman, nggak bantat sama sekali, dan proses bikinnya juga gampang banget kan, nggak ribet. Jadi siapa aja tuh bisa bikin, asalkan adonannya tuh pas dan waktu kita muter mixernya juga kecepatannya pas, nggak terlalu tinggi nggak terlalu rendah. Oke teman-teman, kalau kalian suka sama videonya jangan lupa di like dan kalian boleh komen di bawah
Kalau kalian minta dimasakin apa atau minta resep apa, nanti aku bikinin. Oke, kalau kalian merasa video ini bermanfaat, jangan lupa di-share di semua media sosial yang kalian punya. Terima kasih. Assalamualaikum. See you.